My beautiful people, no be small matter. The one wey we dey see, wey dey sweet belle. If you like aproko, make you just hang around though, because a lot of things don already dey happen for this particular gist. My people, yes, so say everything wey you suppose know concerning this particular place wey Queen May Edochie dey happen right now for Dubai. Say make una just chillax. Say I get the price of the room, understand? To tell una the class wey Queen May Edochie don already find herself into, my people. Ah, say if you dey hear me right now, try to rewrite your story. No dey that place wey person keep you. Believe say if he come back, he go still meet you for potopoto. No gree at all, my people. Because Queen May Edochie don, you know, use her hand there, rewrite her own story on wetin she herself wants, on her own choice. Say anything wey person dey talk, say the person dey talk in vain. My people, for those of una wey believe say she suppose dey there dey endure, say no be only Yul Edochie be the first man wey don marry two wives. My people, I dey hear people dey talk am plenty plenty. Ha. So make I now tell una say na her own choice. And make I now ask una, how una want make she even dey for that marriage? As in, make she just dey pretend like nothing dey happen. I don't know how people dey reason o. Or if she now see her husband, she go now hug him, do as if like say nothing happen. Because this thing wey I dey see for social media at times, e dey scatter my dada o, to tell una the truth. But all the same, Queen May Edochie is giving it to them back to back with results. Yes, so powerful results, my people. As she don already, you know, come out today, wey be Sunday, come begin dey tell us plenty plenty things. I go still show una, my people, because this aproko, immediately I catch am, I say make I go do small investigation so that una go know plenty plenty things concerning this place wey Queen May Edochie dey, wey don already dey shake the whole of social media. Yes, so people wey don already go Dubai don come for the comment section, come begin dey tell us, say make we listen o. Say this place wey Queen May Edochie dey, na only classy people fit dey there. People like Davido, Odemo, all those top top artists. Say the particular position where this particular hotel dey right now, my people, say na very expensive area, my people, for Dubai. Then una come now dey look again for the particular picture now wey una dey see, where she come dey open different types of gifts wey don already surround her, my people, and no be small matter, because na only designers we dey see o. Una dey see Queen May Edochie bed. Ha, my people, that particular bed, una know how much wey e be? If I begin dey talk wetin I don already see, as wetin I don already go find out concerning this particular hotel, say night and day go come, we no go even finish. But all the same, I go still give una the way wey e take dey. I go summarize am give una, my people. Ah, and I go show una a lot of reactions wey don already dey pump in for Queen May Edochie, you know, Instagram, my people. So before we carry matter dey go, make I hail una small, my beautiful people, as e dey hot, as e dey bubble, as e dey show. I go hail una before we carry matter dey go. Good morning, good afternoon, good evening to each and every one of you listening to me at this point in time. This is Real Gist Television. So guys, thanks for coming around to my channel, and I really appreciate your presence. If you've not subscribed to my channel, guys, please do click on the subscribe button, and do not forget to leave your notification bell on so that once I post my videos, you will get an alert. Then if you're watching through my Facebook page, please do click on the follow button to support my Facebook page, and this will also enable you to get notified once I post my videos. Okay, my beautiful people, on today being the 24th of March 2024, Queen May Edochie on her own come begin dey tell us plenty plenty things wey una dey see right now on the screen. She come dey tell us say, "Happy Palm Sunday. How is it going at your end?" My people, una understand that question, because for her, it is going powerfully well. It is going fantastic well. In fact, it is going with a level as in, oh, if I begin to, hey God, this one dey burst my brain. As it's going as in a whole lot of well, with wetin una dey see already. Say it is powerful in her own side. So she come now dey ask us say, "How is it going on your own side?" Because she go really like to know, my people, no be small matter. Before we dey enter the next phase, do not forget that self-love is the number one thing wey you yourself suppose get. Love yourself, then do not try to leave yourself where they keep you. Always fight to get to the top, no matter what. My people, no be say make una go do bad thing o. Una don already say Queen May Edochie no do anything bad. Say she just started to promote herself, started to, you know, show her own, you know, wetin she herself go fit offer to the society. That is her own personal business. Understand what I mean now? She now used that opportunity to grow herself, grow her brand, grow everything around her, every aspect. Even all brands wants to associate with Queen May Edochie, my people. And as matter be right now, we thank God for wetin im dey do for her beautiful life, my people. So before we now carry matter dey go the next level, which is the hotel now, as I don already tell una say This hotel, I've never seen something so beautiful. In fact, I've never been to such a beautiful place before. I only see it on movies, on pictures. And to tell una the truth, say me myself, say I dey happy to see Queen May Edochie in this place. My people, yes, because it is truly beautiful and she deserves it. So make una start as she take give us the name of the hotel, because she was the one that wrote it for us, and I will show una how she take show us, my people. Say if you dey look at the screen right now, with wetin dey write, una go see say this is Queen May Yul Edochie with her verified blue tick on her own Instagram. So she purposely, you know, to pepper people, you know, to pepper people wey no love her. Say make pepper dey enter their eyes, dey pepper them. So she now, you know, left her location on. You yourself can also leave your location on, oh, to tell people say this is where you are, my people. So on her own beautiful mind, she decided to pepper people, make e dey pepper their eyes. If you pepper them finish, they fit use water wash their eyes. So if you dey look again, oh, according to the name wey she write, she come write Palazzo Versace Dubai. My people, and as I see am, I carry my own hand, oh, go begin type Palazzo Versace Dubai. As I never go Dubai before now, my people, na that place, a whole lot of things come begin dey open. Make I show una where Queen May Edochie dey chop. If she want, you know, she wan just come out, come chop, you know, for the hotel area. If she no want make they send am come her room, she fit go to their restaurant to go chop, my people. Make I show una now. Make una also carry una eye see o, as we never go. For those of una wey don go, I dey lift hand for una. Make I still show people wey never go, my beautiful people. So if you dey look for the screen, ladies and gentlemen, people wey love good things, this na where Queen May Edochie fit chop. If to say she say her room dey boring, make she just go down, go chop. My people, na here. Behold the beautiful place, my people. I've never seen something. I've never seen a place as beautiful as this, and I'm proud to say it. My people, life is still a gradual process. So we believe say one day, our eyes go see place wey fine like this, oh, and no be for heaven, oh, for this particular earth wey we dey. My people, no be small matter. Make we now enter the next phase. That is the room price. To tell una the truth, say Queen May Edochie pull weight for this one. Make I show una again, my beautiful people. So my people, if you dey look for the screen, this one, na where work finish, as I tell una. Say this place na Premier Versace Room Creek. Understand? Say this particular one, it has one king bed or two queens beds. So they say the benefit wey Queen May Edochie go get at least free Wi-Fi and bed top, non-smoking. Understand? So according to wetin we dey see, they say if you be adult, say if you want chop breakfast, oh, say you go pay $51, US dollars, 51.74 US dollars. Although it's optional, and why they wrote optional there, be say maybe the time now wey you want chop no go be morning. Say no be by force, understand? So they come now, they tell us about the rooms. If they look again for that place wey they don already circle, say they write there 343 US dollars. Then they now say make they come add the taxes, you know, for abroad now they dey pay tax. Say everything wey you yourself go pay, understand, for that particular day na 426, you know, dollars. If you want now check the rate of the present, you know, Nigerian naira equivalent to dollar, my people, na $1,437 as at today, wey be 24th of March 2024. You now go say, okay, make you now times am by 426 US dollars. Make we check am. Make I now tell una wetin e mean for naira. So my beautiful people, I don already go check, oh. The money wey we dey talk about na 612,000. Una dey hear me? I say 612,162 naira, my people. As in, this money wey they dey talk about, e pass 500,000, oh, that is half a million of naira, my people. And they now come top another 112,000 on top. My people, no be small matter. Na wetin Queen May Edochie dey spend each night wey she sleep for this particular room, my people. So for the 4 days wey she don already spend now, na go that times that naira wey I don already tell una times 4 days. As in, that is millions of naira Queen May Edochie spends only for sleeping in that particular hotel. Talk more of food and some shopping wey she herself don already dey gift herself right now, my people. So before una carry matter dey close, make we see people's reactions as they don already dey give Yul Edochie and George Austin woto woto. And we know say very soon Yul Edochie go come talk im own, oh. Yes, definitely. He must surely show validation. So make we see a lot of reactions. So before we call it a day for now, my people, no be small matter. Say if you dey look for the screen right now, this person says, "Enjoy yourself. We hold your nation strong. A woman of dignity. I stand and restand." So this other person says, "Pen landed successfully to Isimili branch, Association. So the next person now says, "Happy beautiful Sunday, beautiful Queen May. We are fine." Then the next person come say, "Premium or nothing. May God's grace and presence continually abide with you, Queen." Then the last but not the least now says, "Same to you," as in wishing her back the happy Sunday, which she has already told us right now, my people. No be small matter. So una don already see the beautiful Sunday of Queen May Edochie, my beautiful women. Please don't stay low. Keep striving. God is going to bless all your efforts as he has finally remembered Queen May Edochie, that all nation, everybody, even people wey believe say they no like am, say they go still dey talk say this woman is really making a good progress. The Queen May Edochie I used to know before then, yes, before right now, understand, was a very slim Queen May Edochie, very slim and dry. But right now, wey Yul Edochie don already carry Juju Austin dey go where they don't know. So una don already see say Queen May Edochie don rewrite her story, and she's already looking beautiful and at least filled with a lot of flesh. Not that she's fat, but she's now better than what she used to be when she was with Yul Edochie, my people. So, my beautiful people, na here I go stop. I go stop here for now. Do have a nice and beautiful Sunday. See you in my next work. Do not forget to subscribe to my channel. Bye.